Город синінде алтынҷы хати ирткен «Чурта тӧреен тілі» марығны Ағбан городтың ӱгредіг устааның методизі Татьяна Николаевна Тугарина паза Ағбандағы 22-ҷі школаның устағ-пастаа, ідӧк хакас тілі ӱгретчілері пӧзік синде иртіріп аларында айтыс пілбин тоғыс апарғаннар. Чоохтирға кирек, городтағы хакас тілі ӱгретчілерінің методическай пірігізінең пай опыттығ ӱгретчі Олеся Илларионовна Улугбашева тӱзімніг устап парча. Паза ағаа хоза ол «Чурта тӧреен тілі» марығының тӧстегҷілерінің пірсі полча. 22 школа поликультурнай кіні полча. Аннаңар кӧп чыллар мында иртірілген пу марығ, тіг чыл пісте, ам кибірлі пу 22 школада. Пір ле школаға полған на чыл аар чӱк иртірерге, аннаңар піс тиисті иртірерге кӱстенчебіс. Пістің пу чыл прай 160 кізі араласхан, аймах пасха школалардаң 16 школа пол парған. Пу чыл номинация пістің кирілген, ол кічіг хоосчыларның марии, ниме, полған, прай 44 пала араласхан, ол 44 паланың аразында пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі орыннар пирілгеннер. Пасха номинациялар прай ідӧк халғаннар. Чоохтирға кирек, пістің коллективке наа чиит ӱгретчілер хозылғаннар. Чиит, хайди тигі, таныҷах сапханда, ойыннар даа пасха парғаннар. Піске дее ӱгренҷең нимелер пар полған. Марығ араласчылары ӧткін араласханнар, чоохтанарға иптіг, чоохтанарға тың иде кӱстенгеннер, ойын ойнирға кӱстенгеннер, артист чіли тудынарға ниме иткеннер, аннаңар сағынчам, мының мындары араласчыларның устары ӧсіп одырзын, тапталып одырзын, чайаачы ӱгретчілер ідӧк чайаачыларын пӧзік ӧскіріп одырзыннар. Алғыс читірерге сағынчабыс пістің Ағбандағы управлениезіне, піске удур парчалар, полысчалар, чӧптепчелер, хайди орта полар тіп. Аннаңар марығ чылдаң чылға пӧзік синінде иртірілче. «Абахай» марығда араласчатхан кічіг чайаачылар уғаа сіліг костюмнар тимнептірлер. Олар пірсі-пірсінең артых устарын кӧзідерге харасханнар. Ады салым Даника, Албычаковтар хызы полчам. Пабам Албычаков Владимир Александрович, иҷем Албычакова Лилия Юрьевна, паза пиҷем Албычакова Лилия Юрьевна. Ирткен чылда «Мисс Абахай» марығда пастағы орын алған. Піс Сайын роды полчабыс. Мин 25 школада узынҷы класста ӱгренчем, Хакас драма театрынзар кружокка чӧрчем. «Тӱн сузы» ансамбльде теелбек салчам. Паза домра музыкальный инструментнең ойнапчам. Чир-суума уғаа тынхынчам, ам сірерге ызылап пирем. Таникаға пиҷезі чахсы кӧзідім полча. Ол ідӧк уғаа чайаачы, «Кӱн чахайағы» ӧмезер чӧрче. «Кӱн чахайағы» ӧменің араласчылары кічіг чылтызахха хабас пирерге килгеннерін кӧрерге уғаа чапсых полған. Папа чектің, иҷе чектің хызы полчабын. Папам пирген кип-азахты ӱре иде кисчебін. Айдым, айдым, айдым тидір, айдым, айдым тидірбін. Айдым, айдым, айдым тидір, айдым, айдым тидірбін. Алып позы ай-ӱлепче, алыхтар ба позыпты. Айдым, айдым, айдым тидір, айдым, айдым тидірбін. Айдым, айдым, айдым тидір, айдым, айдым тидірбін. Кӱн ӱлепче чӱстігімні, хынға ол ӱй ал пирген. Изертір позы алғыҷа, илептір ба позымны. Айдым, айдым, айдым тидір, айдым, айдым тидірбін. Айдым, айдым, айдым тидір, айдым, айдым тидірбін. Таника Албычакова марығда ӱзінҷі орында пол парған. Изеннер, минің адым Ирина. Боргояковтар родының хызы полчам. Мағаа 11 час. Пастағы школада ӱгренчем. Музыка школазынзар чӧрчем. Паза уғаа теелбектенерге хынчам. Кӧріңер. Ирина Боргоякова ідӧк прай чайаачы узын кӧзіт пирерге харасхан. Кӱстенҷі хызыҷах ікінҷі орынны холға кирген. Хакасияның хызы Арина мин полчам, ӱгренерге уғаа хынчам. Іҷем минің кӧп турча, полыс палам, сыйых пирем, ибістең аарлатчам. Тир сыхханҷа хайынчам, арығ полым кӱленче, минең хада кӧглесче, іҷем кӧріп ӧрінче, тоғызын сыйых тіпче. Іди пабам іҷемні ӧріндірче, прайзына полызарға сығынча. Мин художественнай гимнастикадаң айғасчам, пасха городтарзар чӧріп, чиңістер тутчам. Арина Саражакова 26-ҷы школада ӱгренче. Тоғысха кӱс хызыҷах кип-азаанна кӧзітпеен, ол ідӧк позынаңар толдыразынаң чоохтап, чайаачы узын теелбек пастыра кӧзіт пирген. Уғаа пос иптіг тудынчатхан хызыҷах чалтырама чиңіске читкен. Аринаға пастағы орын пирілген. Эстрада сарыннарын толдырары номинацияда 22-ҷі школаның «Чалпан» ӧменің араласчылары Александр Самужиковтың «Алғыс» сарынын айдас толдырғаннар. Кічіг чылтызахтарны марығға тимнеен Татьяна Николаевна Балахчина. Олар ӱзінҷі орынны холға киргеннер. Минің адым Кученова Рената. Мин ӱзінҷі класста ӱгренчем, пастаста сарнирға хынчам. Рената Кученова аймах синде иртірілчеткен марығларда кӧп араласча. Ол ідӧк эстрадный сарын номинацияда позын айдас кӧзіткен. Марығға сіліг костюм тимнептір, сценада артист чіли тудынарға харасхан. Чайаачы хызыҷах ікінҷі орында пол парған. Ренатаға іҷезі Виктория Валерьевна Сыражакова чӱрексирге килген. Ол марығ хоостыра кӧңнінең ӱлескен. Піс 24-ҷі школада ӱгретчілерге полысчабыс. Ӧрінчем Олеся Илларионовнаға, пу марығ ысыбысхан. Пу марығға піс ӱнетін тимненгебіс, тіккебіс костюмны. Марығ вообще мағат полған, саңай ӧріністіг, что кічіҷек палалар мағат чоохтасчалар. Пос тілін пілчелер. Хынығ ӧткін саңай ниме чоохтанғаннар. Чапсыхта истерге тоже оларны. Сӧбірелернің хоостыра полғанда саңай чапсыхта кӧрерге андағ сӧбірелерзер. Ам чииттер особенно пілбинчелер пос тілін кӧбізі. И кирек ол андағ ниме. Андрей Томачаков «Чуртта тӧреен тілім» марығда пасталығ класстарнаң пасти араласча. Пу ирткен марығда ағаа ідӧк ӱлӱс тӱскен марығны апарарға. Минің ӱгретчім Лена Яковлевна Тюкпекова. Че син поларзың, ведущий поларзың пу марығда. Мағаа сидік полбаан. Хынығ полған иртірерге кізілерді, адирға, сценазар хығыртырарға оларны. Олар мағат тимненгеннер, прайзы тутханнар. Постарын кӧзідерге пу марығда. Хомыстаң олар мағат ойнапчалар, уғаа чахсы. Кӧңніме кірген Наташа Топоева и Саника Троякова. Олар мағат ойнааннар. Профессионально ойнааннар. Сарынҷылар ідӧк мағат сарнааннар, тимненгеннер. Полған чыл марығҷылар кӧптең кӧпле полчалар, анзы ӧріністіг. Чоохтирға кирек, ол сценада уғаа пос тудынған. Андрей «Чуртта тӧреен тілім» марығда чайаачы узын пір ле хати кӧзітпеен, кӧп чиңістерге читкен. Пӱӱлгі марығда тізең, ол позы пасхан синнең хада сарынны толдырған. Кӧрігҷілер чиит чайаачыға хазыр ая сабыстарын читіргеннер. Андрей артыхтарның санында адалған, ағаа пастағы орын пирілген. Кӧрігҷілер уғаа удурлааннар мині, минің кӧңніме уғаа мағат полған, чарых полған. Мағаа сидік полбаан пу марығда араласарға. Сценаға сыххам ачых-чарых кӧңніліг. «Минің сӧбірем» номинацияда ікі ле сӧбіре араласхан. Анзы марығ тоғыс кӱнінде иртірілчеткенінең палғалыстығ полған. Доможаковтарның сӧбірезі улуғ марығда пастағызына араласханнар. Че андағ даа полза, олар уғаа пик тыхтанып килтірлер. Олар пос тілі паза кибірлер сӧбіреде пик хайралласчатханын чахсы кӧзіт пиргеннер. Доможаковтар сӧбірезі марығда ынағ пір чӧптіг тудынғаннар. Олар ікінҷі орынны холға киргеннер. Асхыс хырадалча. Мин аразында хайынча, мал кӧрерге маңнанча. Пу минің ууҷам, ууҷамның ады Лидия Николаевна. Ууҷа мині узутча, мағаа нымах итче, мині аалҷы писчем, тӱбінде нымах кӧрче. Пу минің пабам. Пабамның ады Александр Георгиевич. Пабам мині хада ӱгретче, прай ниме ӱгретче, хада палых піс тутчабыс, алғыда мин пызырчабыс. Пу минің іҷем. Іҷемнің ады Ирина Павловна. Іҷем ағын чоохтығ, холлары хайдағ пызығ, тадығ чиис пызырча, торғайға чығырҷаң ызыратча. Пу минің пиҷем. Пиҷемнің ады Юлия Александровна, ол ХГУ-да ӱгренче. Пиҷем пистерге ӱгренче, мин ағаа тиңнезер пілче. Кӧріткен чирім, Хакасия минің, мағаа кӧлінче чарых оттарың, чалбах чазыларың, пӧзік тағларың, пірдее ундулбас минің чӱреемде. Пістің родыбыста Доможаков Иван Григорьевич, пу фашистская Германиядаң тоғыр. Чааның пастағы кӱнінең тӱгенҷі кӱніне читіре чааласхан, айланмаан. Минің пабам Аршанов Николай, тадар ады Панин Фёдорович, чаада чӧрген, палығлап салып, чаа тоозыл париғанда айланған. Іди дее полза, илееде палалар, пархаҷахтар ӧскір салған. Чудызығ, сӧстері парға Яковтың. Ӧрін турған чудызығ, айхыран суста тур. Син, чудызығ, ырах син, мин теер киліп полбаспын. Ой, чудызығ, чудызығ, ноға андағ ырах син? Айхыранны кӧрдім, кӱн хыры итчезің. Халын кӱрлӱкче хая, уғаа істіг пызып тур. Кӧзенекті хыринда узубин, сині сағып одырдым. Ам хакас оолының сарынын сарнап пирерге итчем. Кӧк порам чортхан чирлерде кӧк пастығ пор чох от ӧссін. Кӧлінген минің хызыма кӱмӱс порағ Ууҷалары Алевтина Николаевна уғаа ус холлығ кізі. Ол сӧбіреде прай кибірлерні пик тударға кӱстенче. Істеніс ветераны 50 азыра чыл ӱгредіг киреене пир салған. Ол чоныбыстың культуразын тилідеріне улуғ хозым иткен ӱгретчі. Чуртта тӧреен тілі марығда Алевтина Николаевна азых чӱреенең араласхан. Ӧріністіг ӧсчеткен позымның даа палазы, килінім. А пу кічіҷек пархаҷах піди постың тіліне тартылып, постың кибіріне. Ол тіпче, мин хакас сарыннарға чоохтанчам тіпче, хулаң чаптызы. Вот іди харасчабыс. А кип-азахты прай чахсы тимнеп аларға кирек, прай килістіре. Чоохты чоохтанарға кирек. А прай чӱректі тӧк алғыдып сығарға кирек чонның алнында. Минің адым Доможаков Андрей Александрович. Мин пастағы класста ӱгренчем. Минің ӱгретчі Сапогова Наталья Алексеевна. Тадар адым Алтын оол. Ады чахсы, и ағаа как раз, ну, киліскен, я, киліскен, что вот хайдағ ады пирчезің, андағ и чуртас парча. Пу родың эмблемазы піске. Ах хасхы. Ағамны, минің пабам, я, пиргеннер, как улуғ родтың полча. Ам пістің хада парча прай. Тӱрген тілге, я. Пу марығҷылар кічіг палалар ӱгренчелер, уғаа чахсы даа чоохтан полбазалар, харасчалар, ойнапчалар, сарнасчалар, анзы кізінің кӧңніне кірчедір. Піди піс прай улуғлар, паба-іҷелер харасчабыс, пістің тілібіс, наверное, чуртап парар мыннаң мындар, іди сағынчам. Полған на марығда араласхан сӧбіре олаңай нимес тимненістерін кӧзідіп, чайаачы устарынаң хайхатханнар. Чоохтирға кирек, сценаға сыхчатхан сӧбірелер уғаа пай кӧрімніг, кип-азахтығ полғаннар. Полған на сӧбіре ӱчӱн поғдархас. Хызыл Хара Суғ аалда чуртапчатхан тоғысха кӱс. Пилтірлер родының тӧллерібіс. Чахсы чуртасха тартылчатхан, мал-хус кӧп тутчатхан Тюкпиековтар хыстарыбыс. Пӱӱн пістің сӧбіре кӧзітчебіс. Минің тайҷам Валентина Ильинична. Минің іҷем Оксана Николаевна. Паза мин, Настя. Минің абамның ады Илья полған, тадар ады Скай полған. Улуғ абам Иван полған. Улуғ абамның абазы Тошкан полтыр, а Тошкан тадар тӧлінең тӧрептір. Пістің пилтірлер родында кӧп чон пасха-пасха профессиялығ: малҷылар, пӱдірігҷілер, механизаторлар, ӱгретчілер, имҷілер, писательлер, учёныйлар, предпринимательлер, паза даа культура тоғынҷылары, паза даа анаң пасхалары. Пістің пилтір родына 20-ге чағын фамилиялар кірчелер. Паза пилтір роды ікі пӧлікке чарылча: ах пилтірлер паза хара пилтірлер. Піс ах пилтірлер полчабыс. Пилтірлер хасхаҷаннаң тоң тадар чоны полған. Пос тілі, ол іҷе-пабаның тілі. Анаң чоохтас, аны ундутпа, ол чонның ӧзені. Паланы пос тіліне ӱгредері, ол паба-іҷенің кирее. Пос тіліне хынзаң, чоохтассаң, пала-пархаларың пілер чоохтазар. Чир ӱстӱнде иң истіг чир, ол тӧреен, ӧскен чир-суун. Тӧреен чиріне кізі іҷезіне чіли хынча. Хайраллаңар пос чирін, пос чонын кибірлер. Валентина Ильинична Тюкпиекованың ады чир-суғҷыларыбысха чахсы таныс. Ол Аршаннар аалдағы музыка школазында 40 чылға чағын тіспеністен парча. Пу ирткен марығда ол Тюкпиековтарның алнын алып, чайаачы узын кӧзіткен. Чайаачы кӧңніліг Тюкпиековтар сӧбірезі чалтырама чиңіске читкеннер. Оларға пастағы орын пирілген. Минің адым Настя. Ӱгренчем ікінҷі класста. Мин пастағызын араласчам. Марығ чахсы ирткен. Кӧңнім кӧдіре, пархаҷағыма полызарға аалдаң ӱлетін килгем. Хызым, аның іҷезі тоғыстың сурынып пеер киліп. Марығда кӧрзе, чӱрек ӧрінче, пістің городтағы палалар постың чоохтанарға сіренчелер. Прежде киліспезе дее, а олар аны матап сіренчелер. Алғыс, ниме, руководительлеріне. Чуртта тӧреен тілі марығны иптіг иртіріп аларына 22-ҷі школаның директоры Любовь Ивановна Шишлянникова чахсы хабасча. Пик орных парыбысхан марығның сині чылдаң чылға ӧзіп, марығ араласчыларының саны хозылып, наа номинациялар кирілчеткені чӧпсіндірче, че пір ле ниме хомзындырча. Марығ олаңай тоғыс кӱнінде иртірілчеткенде, іҷе-пабалар паза аға-ууҷалар асхынах араласчалар. Аннаңар марығны тимнеп иртірчеткен устағ-пастағдағыларға, ӧсчеткен тӧлібіске прай саринаң туза пирчеткен арға мӧрейні маңзыта ла иртірбин, мынаң мындар улуғ пайрам, фестиваль-марығ чіли тынағ кӱнінде иртірзелер, прайзына туза ла пирер. Чуртаа тӧреен тілім марығ аннаңох пӧзік синге ӧзіп одырар, марығ араласчылары даа пос тілінең иптіг чоохтанып, чайаачы устарын таптап, тилідіп, пос тіліне поғдархап одырарлар. Чирім, чирім, чирім ей, чоным ай, позым артых. Чирім, чирім, чирім ей, чоным ай, позым артых. Позым артых, позым.